buenos días, hoy viernes 24 de agosto, nos encontramos en el río Pilaré, donde hace más de 3 días el puente está colapsando y hasta ahora no lo repara. Un llamado al Ministerio de Transportes, quien colocó pues este puente provisional Brady, que hasta el día de hoy ustedes pueden apreciar el tráfico que se está ocasionando acá en el centro poblado Santa María de Huachipa. Ustedes pueden apreciar que hasta ahora el Ministerio de Transportes pues no realiza el trabajo necesario. Es un caos vehicular acá en toda la población. Asimismo, todos los vehículos de alto tonelaje están pues pasando por el puente de Huaycoloro, que como ustedes saben, el año pasado sufrió el desborde del río Huaycoloro, ¿no? Y todos los vehículos de transporte pesado están pasando por ese puente, que en algún momento puede caerse y ocasionar accidentes. Un llamado al Ministerio de Transporte, quien colocó este puente de Braille, que ustedes pueden apreciar este forado que tiene en esta parte, que hasta el día de hoy pues no lo arregla. Los inspectores de la municipalidad de acá de Santa María de Huachipa pues están apoyando para que este tránsito sea pues más masivo, más tranquilidad. Exigimos, la población exige al Ministerio de Transportes la urgencia de reparar este puente, ¿no? Que es un peligro acá, como ustedes pueden apreciar. Solamente han puesto letreros y no arreglan este puente, como está todo roto, va a colapsar. Y los vehículos de transporte pesado pues están pasando por el puente de Huaycoloro, el puente que sufrió el desborde del río Huaycoloro, en cualquier momento se puede caer ese puente. Es un peligro para la población. Entonces exigimos pues al Ministerio de Transportes que arregle pronto este puente Baby, que ya tiene un año que fue colocado cuando se cayó este puente por el borde del río Rímac y Huaycoloro. Exigimos, por eso la población estaba pidiendo al Ministerio de Transportes que arreglen pues este puente urgente para no estar ocasionando este caos vehicular. Y todos los vehículos de transporte pesado se están pasando por el río Huaycoloro, que en cualquier momento ese puente puede colapsar. Gracias por su atención.